Siumut suna tamaat akigalugu tapersersuinnarsinnaanngilarput, piffissaanngitsumili qinersisoqarnissaa orniginngilarput. Demokraatit siulittaasorigallagaat Nivi Olsen Siumumi eqqissiviilliortoqarnera pillugu taama oqarpoq. Suna tamaat akigalugu immaqaluunniit isiginngitsuusaarlugu tapersersortaanissaq taanna orniginanngitsorujussuuvoq. Amaqqut saqqummileraluttuinnarnerat pillugu aamma Qanoruup naalernerani nutaarsassiisaagut, ataasinngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Siumumi oqaloqatigiilluannginnerup kingunerisaanik Siumut partiianit tunuarniarsorineqarpunga. Inatsisartuni ilaasortaq aalisarnermut ataatsimiititaliami siulittaasoq Henrik Fleischer KNR-imut ullaaq manna oqarpoq. Henrik Fleischer. Henrik Fleischer Inatsisartunut Siumut tunuliaqutaralugu ilaasortaavoq. Aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu ataatsimiititaliami siulittaasutut ivertinneqarnikuulluni. Siulittaasutullu aqutsinera naammagiunnaarlugu Siumumi ulluinnarni aqutsisut partiip siulersuisuunerinut unnerluuteqarput. Taamaattoqarneralu Henrik Fleischerip qisuariarfigaa. Ulluinnarni aqutsisunut allagarpunga. Ataatsimiititalianit tunuarniuteqarlunga periarfissikkusullugit pitsaanerusunik nassaarsinnaasorujuuvugut, periarfissaqarniassammat. Siumumiilli anisitaasimasoq Sermitsiaq AG sapaatip akunnerata naanerani allappoq ilaatigut Inatsisartuni siulittaasoqarfik Henrik Fleischer Siumumi ilaasortaajunnaarsimanera pillugu allakkamik tigusaqarsimasoq. Kingumullu qiviariarutta. Aalisarnermut naalakkersuisoq tatigineqarunnaarnera pillugu aalisarnermut ataatsimiititaliaq tusagassiuutinut pingasunngormat nalunaaruteqarpoq. Tatiginnikkunnaarnerlu pillugu ataatsimiititaliap ataatsimiinnerani ataatsimiititaliami siulittaasoq Kangerlussuarmi umimmanniarnini pissutigalugu oqarasuaatikkut ataatsimeeqataavoq. Ataatsimiititaliamilu amerlanerussuteqartut aalisarnermut naalakkersuisumut tatiginnikkunnaarneqarmata tusagassiuutinut nalunaarut Henrik Fleischerip atsiugaa nassiunneqarpoq. Aalisarnermi ataatsimiititaliami siulittaasutut tulluanngitsutut Siumumi ilaasortat ilaannit naliligaanini tunngavigalugu Siumup siulersuisuunerinut pisup oqaloqatigiissutiginissaa allakkatigut periarfissiissutigaa. Ilaqarami imatut aamma Siumup gruppianiit tunuarallarsinnaaninni, aamma taanna periarfissillugit, kisianni tassa taanna paatsuunganarsimavoq, paatsooqatigiinneqarsimasoq. Uanga nammineq naatsorsuutigaara nassuiaasoqanngimmat. Aammalu taanna paaseqatigiiffiginiarlugu oqaloqatigiittoqanngimmat. Allakkap nassiutereerneranit parteeqatiminit nassuiaatinneqarsimanani aamma oqarpoq. Taamaattumik paatsooqatigiittoqarsimaneqarlugu. Taava imatut paasineqarlutit tassa partiimit tunuarniuteqartutit. Tassa taama paasineqarsimasoq suu. Nassuiaatinneqarnangalu ulluinnarni tikillugu. Pisoq pillugu Siumup ulluinnarni aqutsisuini oqaaseqartitsiniaraluarpugut. Siulittaasoq Kim Kielsen ulluinnarnilu aqutsisuni ilaasortaq Vivian Motzfeldt siulittaasup tullianut Karl-Kristian Krusemut innersuussipput. KNR-illu Karl-Kristian Krusemut saaffiginnissutai suli akissuteqarfigineqanngillat. Siumut suna tamaat akigalugu tapersersuinnarsinnaanngilarput. Piffissaanngitsumili qinersisoqarnissaa orniginngilarput. Demokraatit siulittaasorigallagaat Nivi Olsen Siumumi eqqissiviilliortoqarnera pillugu taama oqarpoq. Inuiaat tillerneranut ima oqarluni. Suna tamaat akigalugu immaqaluunniit isiginngitsuusaarlugu tapersersortaanissaq taanna orniginanngitsorujussuuvoq. Naalakkersuisooqatigiinnut ikinnerussuteqartunut Demokraatit tapersersortaapput. Siumukkulli suna tamaat akigalugu tassa tapersersorusunnanngikkitsik Demokraatit siulittaasorigallagaata Nivi Olsenip oqaatigaa. Henrik Fleischerip Siumumi ilaasortaajunnaartitaasimasinnaanera Demokraatit siulittaasorigallagaata taama qisuariaateqarfigaa. Demokraatikkormiullu ataatsimoorlutik nalilersuinissaat pingaaruteqartoq siulittaasuugallartup oqaatigaa. Taannalu eqqarsaatigalugu aggersaanikuuvunga siulersuisunut taavalu aamma Inatsisartunut ilaasortat issiaqatigiilluta eqqartueqatigiittussaavugut nalilersuineq eqqarsaatigalugu. Piffissaanngitsumili qinersisoqarnissaa Nivi Olsenip orniginartinnagu aamma oqaatigaa. Politikkikkut suliat taamaattoqartillugu unittoortarmata. Siumukkunnullu tapersersortaajunnaassagunik annertuunik pisoqartariaqarnerarpaa. Siumumilu ilaasortap ataatsip ilaasortaajunnaartinneqarnera annertuutut taasassaannginnerarlugu. Namminerli isumagigini naqissuserpaa Demokraatinilu ataatsimiilerunik qanoq inerniliumaarnerlutik paasinarsissanerarpaa. Nalunarpoq qanoq kinguneqassanersoq taamatut nalilersuinissaq. Siumumi eqqissiviilliorneq pillugu Karl-Kristian Kruse oqaaseqassasoq innersuunneqarpoq. Siumumili siulittaasup tullia ualeq tamaat pissarsiariniaraluarparput iluatsinngitsumilli. Taavalu nutaarsiassat naatsut saqqummiutissavagut. Kinaassuserput sanngiillisarnagu nukittorsagassaraarput. Inatsisartuni siulittaasoq Vivian Motzfeldt ICC-mut aningaasaliissutit ikilisarneqartarunnaarnissaannut tunngatillugu taama oqarpoq. Nunatta karsianiit 3 millionit koruunit ukioq manna ICC-mut aningaasaliissutigineqarput. 2021-milu 1,5 millionit koruuninut ikilineqaqqittussaallutik. Inuiattut naleqartitagut oqaatsivut kinaassutsitta tunngavigisaat tammariaannaasut ilaatigut Vivian Motzfeldt tunngavilersuivoq. Nunarpullu 2022-mi ICC-mi siulittaasuuffimmik tigusisussaammat eqqaamaqqullugu. Tulluartuusorinngilara ukiorpassuarni suleqatigiinnerup pitsaasorpassuarnik inerititaqarfiusup aningaasanik ikilisaanerup malitsigisaanik unittoortinniarneqassappat. Pingaartumik nunatta ICC-mi siulittaasuuffimmik tigusinissaa 2022-mi pisussaq eqqarsaatigalugu. Inatsisartuni siulittaasoq Siumumeersoq Vivian Motzfeldt taama allappoq. Ambulancertut illersuutinik atisalersorlutik napparsimasumik mittarfimmut tallimanngormat aallernerat Facebookikkut siammarterneqangaatsiarpoq. Nunatsinni nakorsaanerup Henrik L. Hansenip coronavirusiunngilluinnartoq ataasinngornerup ullaap tungaani KNR-imut erseqqissaatigaa. Coronavirusimut attuumassuteqanngilluinnarnera paasissutissiissutigissavara. Nunatsinni coronaviruseqarneranik ersiuteqartoqarnikuunngilaq. Tikiunneqartorli tuberkulosersimanersoq apeqqutigineqarmat nakorsaanerup oqaaseqarfigisinnaanagu KNR-imut oqaatigaa. Kangaatsiami nutaamik atuarfiliortoqalerpoq. Atuarfittaasarlu juunimi 2022-mi naammassineqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Kommune Qeqertaliup atuarfiup tamakkiisumik aningaasaliiffigaa. Suliffeqarfillu Koya Greenland A/S sanaartortussatut toqqarneqarluni. Ataatsimiititaliami inoqarfimmi siulittaasup atuarfiliortoqalernera nuannaarutigaa. Nuannaarutigeqaarput kiisami anguniagaq anguneqaraluttuarmat. Meeqqat ilinniartitsisut angajoqqaallumi qutsateqaagut nutaarsuarmik atuarfeqalissammata. Sanaartorneq qulernanngitsumik Kangaatsiami suliffissaqartitsinikkut annertuumik iluaqutaassammat aamma nuannaarutigeqaarput. Hans Aronsen IA-meersoq oqarpoq. Namminersorlutik Oqartussat Kangaatsiami nutaamik atuarfiliornissamut sanaartortitsisussaagaluarput. Sanaartortoqarnissamullu atuarfiusussat init sisamat taamaallaat sananeqartussanngormata sanaartortitsinissap kommunimit tiguneqarnissaanut kommuni qinnuteqarpoq. Ukiumi issileruttortumi Kujataani imaatigut angalaniat utaqqisarfeqannginnamik qiiallutik Takamut ikiffissaminnut suli utaqqisariaqartarput. Narsamiit Qaqortumut nakorsiareerlutik angerlarnissaminnut utaqqisut ilaasa tamanna aamma misillerfigaat. Ullumikkut sila issilluni avannamik anorsarisukasiusoq Narsarsuaq aqqusaarlugu avannamut angalasussat ilaaffissaminnut sassami utaqqipput. Sapaatip akunnerata siuliani Narsamiit Qaqortumut nakorsiareerlutik ilaasussat ilaat aamma utaqqilussinnarsimapput. Ammukaraluaratta en time sinnerlugu utaqqigatta qiianangaatsiartukuluugami aammalu taarsilereerluni. Nalunaaquttap akunnera ataaseq utaqqereerlutik ullup tulliani aallartussanngorsimanertik pillugu kalerrinneqarput. Ukiumi taama qiianartigisumi akuerineqarsinnaanngilaq maani utaqqerujussuartarneq. Aamma paasimasakka imaappoq aasamiliinniit siallersumi aamma taamatut utaqqisoqartartoq. Taamaammat sissami utaqqisarfeqartariaqarnera siornatigulli aamma angalasut noqqaassutigisartagaat piumasaqaatigineqaqqippoq. Aappaagumullu ingerlaqqissappat pinngitsoornani arlaatigut oqornerilaartumik utaqqisarfeqarnissaa pisariaqartitsisuinnartutut isigivarput. Oqalliffik sapaatip akunnerata siuliani KNR-imi aallakaatinneqarmat angallannikkut kiffartuussinissamut isumaqatigiissutip killiffia oqaluuserineqarpoq. Kujataamiut naammagittaalliutigisartagaat pillugit borgmesteri Kiista P. Isaksen ilaatigut ima oqarpoq. Ilaatigut aamma soorlu utaqqisarfeqannginnerit nikerfalluni silami meerartaqarluni imaluunniit utoqqaalluni innarluutiliilluni, tamakkorpassuit isigisinnaasarput. Pisuuteqattaanneq. Imaatigullu ilaasunik angallassiffiusuni soorlu Kujataani ilaasut utaqqisarfeqalersinnaanerannik misissuinerit siornali ingerlanneqartut suli ingerlanneqartut attaveqatigiinnermut naalakkersuisoq oqalliffimmi akissuteqarpoq. Soorlu aamma Tilioq. Taakkua innarluutillit oqariartortartuat. Tassanngaanniit aamma ukiarmi ataatsimeersuaramik oqariartuutigineqarpoq tassanngaanniit utaqqisarfinnik pinngitsoornani taavalu aamma ikisarfiit tassa puttasuusinnaapput allallu pitsaanerusut taakku aaqqissuunneqartariaqartut. Tassa taakkua pillugit suliaq aamma maanna ingerlavoq. Qiiaqalunilu ikiffissaminut utaqqisimasup tamanna utaqqikatalivissimavaa. Iluarsariaqarpai oqaannarnata iluarsissoq. Iluarsariaqavippaa pinngitsoornagu taamatut utaqqisarneq akuersaarneqarsinnaanngimmat kimilliinniit. Talittarfinni utaqqisarfiliortoqassanersoq Namminersorlutik Oqartussat kommunit peqatigalugit akisussaaffigisaasa ilagaat. Tysklandimi illoqarfimmi Volkmarsenimi biili inuppassuit karnevalertut akornisigoormat inuit 30 missaanniittut ajoqusarput. Ataasinngornermi ualikkut pisoq saassussinerunissaa ilimagigatsik Tysklandimi politiit oqaaseqartartuata tyskit aviisianut Bildimut taama oqaatigivaa. Biilimi aquttoq inunnik amerlasuunik apuereernerata kingorna tigusarineqarpoq. Isumannaasaanermi suliallit taakku kinaassutsiminnik taasinngitsut oqarnerat naapertorlugu tigusarineqartoq 29-nik ukioqarpoq tyskisullu innuttaassuseqarluni, taama nutaarsiassaqartitsivik dpa allappoq. Tysklandip immikkoortortaani Hessenimi sillimaniarneq pissutigalugu karnevalertitsinerit tamaasa taamaatiinnarneqarnissaat politiinit qinnutigineqarpoq. Kinami Inatsisartut ukiumoortumik ataatsimiinnissaat kinguartinneqarpoq. Ataatsimiinnissaat nualluutip coronavirusip tuniluunnera pissutigalugu ukiut qulikkaat kingulliit ingerlaneranni siullerpaamik kinguartinneqarpoq. Kinami naalagaaffiup TV-qarfia ullumi ataasinngornermi taama nalunaaruteqarpoq. Kinami Inatsisartut ukiumoortumik ataatsimiinnissaat marsip ulluisa tallimaanni aallartittussaagaluarpoq. Ataatsimiinnerli ulluni qulinik sivisussuseqakkajuttoq qaqugu aallartinneqassanersoq nalunaarutigineqanngilaq. Kinami Inatsisartut NPC-t Kinami pissaaneqarnerpaapput. Naallu Inatsisartutut taaguuteqaraluartut toqqaannartumik qinerneqarnikuunngillat. Ilaasortat katillugit 2970-iusut akornanni amerlanerpaat Kinami kommunistit partiianni ilaasortaapput, nunallu immikkoortuisa Inatsisartuinit toqqagaallutik. Ukiut tallimakkaarlugit ilaasortaasarput. Gran Canariami timmisartuussinissarpassuugaluit taamaatinneqareersullu timmisartuussaqqilertut Ritzau allappoq. Gran Canariami mittarfeqarfik anorersuaq sioqqanik persulik pissutigalugu arfininngormalli unnukkut matunneqarallarpoq. Kanariat Qeqertaanni mittarfiit ammaqqinneqartut mittarfeqarfinni isumaginnittup Ainap Twitterikkut unnuaq ilisimatitsissutigivaa. Spaniamili qeqertamiit feriartarfimmiit Tenerifemiit timmisartuussinissaraluit suli taamaatinneqarallartut Ainap ilanngullugu ilisimatitsissutigivaa. Silarlunnera pissutigalugu timmisartuussinissaraluit katillugit 822 taamaatiinnarneqartariaqarsimasut Ritzau taama allaaserisaqarpoq. Amaqqut Qaanaap eqqaani saqqumileraluttuinnarput. Siorarpaluup akiani Amaroq sapaatip akunnerata siuliani takuneqarmat aamma Qaanaap mittarfiata eqqaani amaqqumut tumerissangatinneqartut pingasunngormat naammattoorneqarput. Ukutumit 9-12 centimeterip missaani takissusillit Qaanaap mittarfiata eqqaani pingasunngormat assineqarput. Siorarpalummili qassusiareerluni amaqqumik nanuusoreqqaaraluakkaminik sapaatip akunneri marluk matuma siorna takusimalluni oqaluttuartoq naapertorlugu amaqqut takussaaleraluttuinnarput. Tapikkali appalarsuaq kangitsinni takussaalersimapput aasakkut isigillattaartarsimavai. Tappikani ukualaqarluartaraluarisoq. Massakkut amerlanngitsumik tappikaniilersimapput. Amaqqulli nunatsinni amerliartoqqilernerat Pinngortitaleriffimmiit uppernarsarneqarput. Amaqqulli ataatsikkut takuneqartut amerlanerpaat 12 uani siumorneqarput. Man kan se fra ulv, fra Siriusikkut nalunaarsuinerit naapertorlugit ukiumiit ukiumut amerliartorput. 2008-miilli aamma avannaarsuani ukiut tamaasa amaqqunik takusunik nalunaarsuisoqartalernikuuvoq. Ukutumit Qaanaap mittarfiata eqqaani pingasunngormat assilineqartut uumasorsiup naliliinera naapertorlugu qimmerujussuunngikkuni amarulluarsinnaavoq. Taamaattorli amaqqut qimmillu assigiinngissutaai soorlu ilaatigut isigaasa imminnut ungasissusaai eqqarsaatigalugit amaruunissaa ilimanarneruvoq. Det kan være ulvespor. Amaruulluarsimasinnaavoq angissusaat tumaasalu tunuleriiaarneri naapertorlugit amaruunissaa ilimanarneruvoq. Amaqqut nunatsinni eqqissisimatinneqarnissaat pillugu nalunaarutip 1988-imeersup atorunnaarsinnissaa pillugu nalunaarutissaq nutaaq aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisup 2017-imi aggustip qaammataata naalernerani tusarniaassutigalugu aallartippaa. Nalunaarusiarli suli suliarineqartoq nutaarsiassaqalerpalli tusagassiuutitigut nalunaaruteqassallutik aalisarnermut piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisoqarfimmi pisortaq Amalia Jessen KNR-imut allappoq. Amaqqulli takussaaleraluttuinnarmata tamanna Qaanaarmiunik utaqqikatanneqarpoq. Tassa qangali ukiorpaaluit tassa amakku ammatsinnissaat piniagaanngutsinnissaat kissaatillugu pigaluarpugut kisianni suli tassagooq suliassaq ingerlavoq. Amaqqut piniarneqarsinnaalernissaat Pinngortitaleriffimmiit isumaqatigineqanngilaq. Ja, det er meget, meget, meget sjældent, at ulvene angriber mennesker. Det er det. Amaqqut nujuaqqisut inummik saassussisarnerat qaqutigoortorujussuuvoq. Naatsorsueqqissaartarnerit takutippaat amaqqut inuillu naapikkaangata toqusoqartillugu toqusartoq tassaasartoq Amaroq. Pinngortitaleriffiup paasissutissaataat naapertorlugit Amaroq nunatsinni uumasuujuaannarsimavoq. Ukiulli 40 missaanni 1930-kkut naalerneraniit 1970-ikkut naajartulernerisa nalaanut amarorniartoqarujussuarnerata pasitsaaneqarluni takussaajunnaaraluarput. Utoqqatserpunga, patsisaatinneqarluni takussaajunnaaraluarput. Aatsaalli 1978-imi takusoqaqqilluni. Qaanaami siorarpalummi amaqqumik 2015-imi 16-imilu pisaqartoqarpoq, kiisalu Siriuspatruljen Dannebrogimi amaqqumik ataatsimik 2013-imi pisaqarput. Tamakkuupput ataasinngornermi nutaarsiassaatigut, aqagu nutaanik nutaarsiassiisaagut, nutaarsiassaatigulli allat knr.gl-imi atuarsinnaavasi. Qujanaq isiginnaarassi.